Það fór fórgurum. En hér er Agla Marja Alfreðsdóttir að skora örugglega. Skila vinstri bakvarðarstöðunni núna Áslaug Munda við einhver meiðslastíða frábær skipting hér yfir á Öglu Maríu Agla Marja kemur hérna inn á völlinn og vill fara aftur á hægri Agla Marja Alfreðsdóttir er að opna þetta þegar hann rétt rúmar 2 mínútur um komnar á klukkuna aðeins annað mark Það var skrýting sending upp úr vörninni Þetta er hérna þess vegar vel leist Vigdís Lilja með sendingunin í teg Klaran að taka á mótónum og ennþá meðan snýr og tekur skotið á fjær og þetta fyrsta markið eða hvað Jú, Agla Marja Albertsdóttir búin að gera fyrsta mark Þessi ég jafnvæði í baráttunni við Bryndísi Rödd Hafrún á teginn Hafrún í bakinn á henni Það vel, koma þessi frá en Hafrún með skotið Þetta í slána og í netinu Þetta fór í bakið á Öglu Maríu og leiðinni 3-0 eftir 30 sekúndur í síðari hálfleik og þá tindastótt sem að byrja Skotið gerist alltaf að Það bara alveg þá leikar sem að svona Já, alveglega erum við byrjunni með að segja það með skotinu hérna í Gwendolin og Agla Marja sloppin í gegn og þá setur hún þrennuna Klikkar ekki tvisvar í sama færinu, það bara svoleið. Og svo sending hér fyrir markið og hvað endar þessi? Og frábær markvæsla í Vítun Jörgensen, hún búin að hafa nóg að gera. Andrea með gott skot, aftur skotað þessi inni. Fyrsta markið komið. Það var Agla. Svo býð ég að slá þetta frá. Hér vesinn og vandragangur og herra minka munir Þetta var skrítið mark Væga sagt en Agla Marja Agla Skorar Áttunda mark Agla Marja Alfreðsdóttir í sumar Minka munir hérna þegar 8 mínútur eru liðnar á Hafrúni Dominique Jalen þarf að elta hana og koma í vekkur á nái fyrir gjöf Agla Marja, þetta skot þarf fyrir hana hún lætur vaða og þetta stór glæsilegt mark Wow, sláin inn Agla Marja Albertsdóttir Það sem svo leikir til Karla Andrea Rödd í fyrirgjafstöðu með fína sendingun á tegin Agla Marja að skora 2-1 fyrir Breiðablík Hennar loksins kom alvöru fyrirgjöf hjá Breiðablík og það enda